لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga pagaryami, mga babayami, mababayama makinig sa giyang kaya mapia programa tanu ay niya mapumbandingan akan nakanu sa giyang kaya mapia oras na sufadlu tilawatil Qur'ani wa ta'allumihi. Maana suka pakalalabi o kapumbati asi ko Qur'an na suka paganada tanurun. Tanudan tanu mga urip nu Allah asukab nar sir kita no Qur'an na tanto dun amala. Naguso mga paliwgat sir kita no o kipapantagan tanu si ko Qur'an na tanto dun amadakal. Pada sakab nar kita no Qur'an na suka pangimbenara tanurun akatiruanan Allah subhanahu wa ta'ala ini turun yan si ko Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amya kang gulalan si ko Jibril alaihi salam. Pada pensakab na riyan si kita no na so kipuron tanu ko pangkatanian naguso ka sa sala at tanurun naguso ka babaya itanurun sa babaya at taruto sa gupunta no ka babaya isu Quran nadataro ayad na kaya babayaan tanuna so Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa katiru yananan si Ami Aloy o Ibni Mas'ud radiyallahu anhuma man kana yuhibbu ay ya'lama annahu yuhibbu Allah falyu'rid nafsahu 'ala al-Qur'an fa in ahabba al-Qur'an fa huwa yuhibbu Allah fa innal Qur'ana kalamullah. Sa din sa tawa ya betadian na kebebayaan yan akatukawan yan ap kebebayaan sekanian wallah na suramignian suginawan yan si ku Qur'an kagupun yan kabebay sa Qur'an na sekanian ap kebebayaan sekanian wallah kamataan na sa Qur'an na katiruanan Allah subhanahu wa ta'ala. Pada pensakab nar kita no Qur'an na so kapumbati atanurun lalayon naguso kapaganada tanu sikud madadalmun akatao naguso ki pangendaun tanurun naguso ki panampain tanurun si amiyalu nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama ayam mapiarkanu na supiaga na diyan sa Qur'an u ini pangendaun yan napaliugat sir kita nu kasiapatanu ko kabati asi ko Qur'an nagu tarus o tajwidian naguso kapi akapumbalisasi ko mga batang yan. Si amiyalu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mahiru bil Qur'ani ma'as safaratil kiramil barara walladhi yaqra'u al-Qur'an wa yatata'ata'u fihi wa huwa alaihi shaqqun lahu ajran. So kung sutaw amyabat miyamastirian so kabati asi ko Qur'an na ako na may pagumpadayan sa alungan namori na langu-langu nakisisilano Allah subhanahu wa ta'ala asiran sa mga malaika, sa mga nabigin, sa mga siddiqin, sa mga syuhada, na sa mga salihin. Nasupman sa tao pembatian yan sa Quran, askanyan na diskanyan ni magendud, o di na diskanyan ni magsuso, ugaid na mapapadala markanyan na agyang kutwa panaguntaman, na bagian yan so 2 timan abalas. Balas agyang kutwa akapembatian yan si Quran, nagubalas agyang kutwa panaguntaman yan. Mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala ay akatiru wallah si sa Quran si surat Fatir innal ladhina yatluna kitab Allah wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Mataan na sila nito mga tao apumbatian niran sa kitab Allah amaana sa Quran naguy pumayan giran sa mga sambayang nagudiran dinggason sunganin ay niriskikiran wallah masulan nagumapayag yarjuna tijaratan lan tabur na mapumbagian niran agyang kutwa dagangan ada aban yan kalapis dagangan ada aban yan ikeda dagangan ada aban yan ikerembis uway dagangan ada aban yan ikelapis udin ada dagangan ada aban yan ikerembis sebab samiyatiru Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanah wal hasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Sadin sa tao amatia sa satimambu abatang si isa Quran na bagian yan agyang kuto satiman amapia
Nasusati man mapiah na terpenuh tu Allah sama kasapulu. Dia kena tiu Rasul sallallahu alaihi wasallam puteron basu alif lam mim na batang. Ugaid na su alif na batanganan. Na sulam na batanganan. Na sumim na batanganan. Mga urip no Allah ay niya pagawriyan akan sa giyang kaya wasiatakan na manunumpang isi ko mga luks ad na mga wataian, ad na mga murya taunian. Anda man ay kidulog nirang ko mga watairan, si ko paganad nun sa Quran. Dataro mga halaka o di na mga turil. Ayap na riyo ba mimuray sa mga murya tauniyo? Sa Quran kamataan na mapanutulamir ka no agyang utamadakal ang mga pipiya. Sa ami alo yung nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qara al-Quran wa ta'allamahu wa amila bih ulbisa yawmal qiyamati tajan min nurin daw'uhu mithlu daw'i syams wa yuksa walidayhi hullatani la yaqumu bihima ad-dunya fayaqulan bima kusina fayuqal bi akhdhi waladikuma lil Qur'an. Sa din sa tawa batian yan sa Quran nagu pagadan niya nuto nagu ngelebakan niya nuto nasengkadan sekalian wallahu subhanahu wa ta'ala sa alungan amauri sa korona sangkad apuun si kusindaw aya kasindaw niya nadataro kasindaw alungan nagu pakapenditar wallah sumbala aloksian sa mga bulawan adis kanyan ketimbang o dunia nama tiru agyang kutuang bala alokas kadna nami na inur kami ay pakipembangkalan agyang kaya mga bulawan na yang matirukiran bi akhdhi waladikuma lil Qur'an sabab to si ko kya kuwa o di na kya parulia kini muraisan wataiyo si ko Qur'an mangurip no Allah panginintano si ko Allah iriskiniar kita no so titua kabati si ko Qur'an sabunta lay kesuatan si kita no nagubaluin yan agyang kay mapia programa tano si iko mga lay timbangan mga galabag tano mga pipias sa alungan na mauri siya kumutagwi sa diyang ka sa pakandudungur ka no po salam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Everything I have, everything I own, everything I eat is thanks to you. Every breath I take, every bird I hear, every smile I see is thanks to you.